ס'האט מיך גערופן היינט פארן שיעור האט מיך גערופן א חשוב'ער איד, ער געווען הויז בחור, משמש אביסל ביים אונזער הייליגן רעבין ספינקער רעבין זכרונו לברכה, הרב החסיד ר' וואלף ליכטענשטיין זאל זיין געזונט און שטארק, האט ער מוז מיר פארציילן א מעשה. פארציילט ער מיר אזוי אז ער איז געווען פאר יאר אין אריזאנע, ער איז געווען אין אריזאנע, דארטן אין אריזאנע זאגט ער בטבע זאגט ער בין איך א פחדן, איך בין א דערשראקענער מענטש, איך האב אפגעמאכט איך גיי גיין hiking, ארויף גיין hiking, און דארטן איז געווען א trail ווי מען קען גיין, ס'האט געהאט ס'האט געהאט אנפאנג ס'האט געהאט signs וויאזוי מען דארף גיין הייקן, טאר איך בין נאכגעגאנגען די signs, איך גיי און איך גיי און איך גיי, און איך הייב ס'הייבט אן ווערן fishy, איך זעה נישט קיין נברא בעולם, ס'גייט דורך א שעה אויפן זייגער, איך גיי איך זעה נישט קיינעם גיין, ס'איז געווען קאכעדיג הייס, טא די וואסער וואס איך האב גענומען האט זיך אנגעהויבן שוין אויסנוצן, און איך גיי ווייטער, איך קוק אויף, ער קוקט אויף זיין בן הבית, ביידע הייבן אן ווערן פארלוירן, אזוי walk ן זיי נאך א שעה. על כל פנים, ס'קומען נאך א שעה שפעטער זאגט ער ער ממש געווארן numb, ער גע walk ט דריי שעה, ער האט געזען איין רגע רגע, ער אינגאנצן פארלוירן, ער זעט דא נישט קיינעם, דא נישט דא קיין וועג, דא נישט דא קיין trail, דא נישט דא מער קיין signs, ס'איז גארנישט נישט דא. און ער האט אנגעהויבן ווערן, ער האט אנגעהויבן פילן ממש ווי א heat stroke, ער האט אנגעהויבן פילן, ער האט אנגעהויבן ווערן numb, ער האט געפילט ווי די טויט קומט אים. איך האב מיך אראפגעזעצט אויף א שטיין, איך plain געווארט די מלאך המוות זאל מיך נעמען. איך האב נישט געקענט, איך האב געציטערט, עס האט מיך געווארפן יעדן ביינדל, איך האב נישט געקענט ווייטער ממשיך זיין. זיצנדיג אויפן שטיין האב איך מיך דערמאנט, זאגט ער, אזוי זאגט ער, איך האב מיך דערמאנט אז דער רבי האט מיר אמאל געזאגט, ער האט געהאט א שמועס מיטן רעבן זכרונו לברכה אונזערע, אינמיטן א שמועס, עפעס א, האט אים דער רבי געזאגט, זאג ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. זאגט ער ואחרי ככלות הכל, מען רעדט אז דער אייבערשטער באשאפן די וועלט און דער אייבערשטער איז נאנט מיט יעדן איינעם, זאגט ער ואחרי איז דאך מפליג, איז דאך ווייט, ווי איז די לשון ואחרי? האט אים דער רבי געזאגט אז ס'איז באקאנט אז דער הייליגער רבי רבי הערש מזידיטשויב איז געווען מאל פרייטאג נאכמיטאג אין א וואלד און ער איז געווארן פארבלאנדזשעט, ער האט געוואלט ארויסקומען ס'איז געווארן די זמן, איז געגאנגען רבי הערשל זידיטשויבער און ער האט באשוואוירן די שר של יער, די שר פונעם וואלד, זאל אים ארויסנעמען פון וואלד, זאל ער קומען זאל אים ארויסנעמען. כך הוה, תיכף האט ער געטראפן די וועג ארויס, און די הייליגע רבי הערשל זאגט די שר אזוי ער קענט ארויסגיין אלעס די הייליגע תורת צבי איז געווען מסודר. זאגט מיר וואלווי איך בין זיצן איך האב נישט געהאט קיין רעכט ווילאנג איך שטארב קען איך דיר נאכזאגן א מאמר חזל קען איך עפעס נאך נאכזאגן האט ער עס נאכגעזאגט דאס איך דערמאן מיך יעצט אז דער רבי האט מיר געזאגט דאס טייטש ואחרי ככלות הכל אז דער אייבערשטער קען פון איין רגע אפילו ווען ס'זעט אויס אזוי ווייט איז עס אזוי נאנט די ישועה איז שוין דא. זאגט ער ווען נאר איך האב עס געזאגט פאר מיין פרוי זאגט ער מיר האב איך באקומען עפעס כוחות איך האב באקומען איך ווייס איך האב געמאכט לאמיר נאך גיין נאך א טראפעלע. לאמיר נאך גיין. האט איך אנגעהויבן גיין איין מינוט, מיטן זעה איך ווי איינער hike ט. איינער דארט, נאך דריי שעה, איך האב קיינעם נישט געזען, איך זיץ שוין אויפן שטיין, איך ווארט אז okay דא גייט זיך עס ענדיגן. און איך פרעג דעם hiker איך צו, איך פרעג קודם אביסל וואסער, געב מיר אביסל וואסער, איך האב געפילט ממש ער גייט אויס. יענער געב מיר אביסל וואסער צו טרינקען, זאגט ער, זאג נאר, איך בין, איך בין א פרעמדער דא, דו, דו ביסט א. זאגט יענער געב א קוק אן, די זיכער געפאלאוט די signs זענען messed up, די signs זענען צופארן, גיי מאך א לינקס און א לינקס, ער זאגט מיר איך ווייס נישט צו דו גלייבסט מיר צו נישט, פינף מינוט שפעטער בין איך געווען אינדערויסן פון די וואלד, פינף מינוט שפעטער בין איך געווען אינדערויסן, דער האב איך מיך אריינגעזעצט אין קאר, מיין כ'האב געהאט תחיית המתים, איך האב מיך צוריק געזען אריינגעזעצט אין קאר, איך check קוים איך קען מיין זון, זיין זון call ט אים אריין, זון וואס זיצט אין כולל איך ווייס נישט ווי ער הייסט, call ט אים אריין, ער זעט זיין טאטע איז דערשראקן ער קען נאכנישט רעדן, דא וואס גייט פאר? פארציילט ער אים די מעשה, איך האב יעצט ממש מיטגעלעבט א תחיית המתים, זכות הרב הערשעלע זידיטשויבער, זיך נאכגעזאגט פונעם רעבן א מאמר, איך ווייס דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב מיך ארויסגעזען. זאגט ער, טאטי דו ווייסט אז היינט איז די הייליגע רב הערשל זידיטשויבער'ס יארצייט? זאגט ער, סתם אזוי א זייטיגע קרישקעלע, היינט איז די יארצייט פון הייליגע רב הערשל זידיטשויבער, הייליגע תורת צבי. איך מיין ארויס, ער האט מיך גע call ט זאגט ער ער האט פארציילט די מעשה פאר טאקע פאר פאר די ספינקער רבי בית שמואל צבי זכרונו לברכה האט ער אים פארציילט און עס מורא'דיג ס'איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע זאך א מורא'דיגע חיזוק פאר אידן מען גייט דורך מען זעט זאכן אזוי ווייט מען זעט איך זאל מאכן געלט דאס עפעס אזוי ווייט געזונט stage four, ס'קען נישט געשען. דאס עפעס אזוי ווייט, ס'איז נישט אמת, דער אייבערשטער קען אין איין רגע, אחרי ככלות הכל, קען דער אייבערשטער געבן א עפן אויף אלע צינורות פאר יעדן איינעם מאל א שידוך, א זיווג, אזוי ווייט, אזוי אלט, ס'קען נישט געשען, אזוי complicated, אזוי אזוי צוטראסקעט, דער אייבערשטער קען אין א רגע קען דער אייבערשטער אלעס צוזאמשטעלן, דער אייבערשטער אוודאי העלפן. לעילוי נשמת. אומפארגעסליכע חתן חנא בן הרב רבי יואל מייזעלס האט געזאגט אויף אים זכרונו לברכה, ס'ווערט יעצט די ערשטע יארצייט, די איד האט זוכה געווען, חנא האט זוכה געווען וואס ווייניג אידן זענען זוכה, דורך אים איז נתקדש געווארן דעם אייבערשטנ'ס נאמען. כ'האב במשך די יארן מיטגעהאלטן זייער זייער אסאך ווי אידן זענען דורכגעגאנגען נעבעך זייערע שווערע פעקעלעך, און ווי דער טאטע מיט די מאמע, רבי יואל מיט זיין בן הבית זענען געשטאנען מחזק געווען איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אידן זענען דורכגעגאנגען טראגעדיעס, חוץ דעם זיי האבן צאמגענומען דעם עולם, זיי האבן אנגעהויבן מאכן אן ארגאניזאציע פון צאמנעמען אזאלכע משפחות וואס זענען דאס דורך דעם ביטערן פעקל און זיך מחזק זיין. זאל דער אייבערשטער העלפן הכנה זאל זיין אויבן א גוטן בעטער פאר זיין עלטערן, פאר זיין משפחה, פאר אלע זיינע חברים, אלע ידידים. ער איז דא געווען אויף די וועלט האט ער משפיע געווען זיין שמייכל, זיין שמחה, זיין צדקה, זיין צהלת פנים, זאל דער אויבן אין הימל ווייטער משפיע זיין פאר יעדן איינעם. אויך זאל דער אייבערשטער העלפן דער שיעור זאל זיין לזכר נשמת די הייליגע זרע שמשון, עס גייט זיין זיין יארצייט ו' אלול, די יארצייט פון מרן רבינו רבי שמשון חיים בן מרן נחמן מיכאל נחמני, און מען דארף טאקע געבן א געוואלדיגע דאנק פאר די אידן וואס האבן זיך מתנדב געווען, וואס געבן זיך אזוי אפ מיט זיין ספרים וואס ער האט צוגעזאגט אז ווער עס וועט לערנען זיינע ספרים וועט ער א טובה טון. ס'איז קומט ארויס אזוי מיט א שביעה בשביעה קומט ארויס די גליונות מיט די אלע ספרים וואס מ'דרוקט איבער אין אלע שפראכן, זאל דער אייבערשטער העלפן זאלן קענען ווייטער אנגיין און משפיע זיין ווייטער, און דער צדיק זאל ווייטער און ווייטער משפיע זיין פאר יעדן איינעם כל מילי דמיטב. זעלבע צייט וויל איך געבן א ברכת מזל טוב פאר א חשוב'ע מגיד שיעור ביי אונז אין ישיבה קטנה, הרב הגאון רבי יואל יצחק קרויז זאל זיין געזונט און שטארק, ער האט געמאכט פרייטאג, okay, דארף מאכן א קורצערע שיעור זעט אויס די וואך. געמאכט פרייטאג א ברית פאר זיין חשוב'ן זון, א נאמען געגעבן אברהם משה נאך זיין זיידן, זאל דער אייבערשטער העלפן סיי מיין טאטע און מאמע. און זיינע חשוב'ע עלטערן זאלן אלע זען שמחה און נחת געזונטערהייט, א פלא פון א זאך, בשעת ער האט גערעדט האב איך געהערט א ערשטע מאל א פלא, ס'איז מיר געווען זייער אינטערעסאנט, האט ער גערעדט דארטן ביי זיין דרשה ביים ברית, האט ער פארציילט, ער איז געווען אין אנטווערפן ביי פשעווארסקער רבי זאל זיין געזונט און שטארק, איז ער געווען מיט זיין ברודער ידידינו הרב החסיד רבי דוד לייב, זענען זיי דארטן געווען, און דוד לייב זאגט אים, יואל יצחק, און דארט האט א געוואלדיגע געפיל צו רעדן צו עלטערע אידן וואס האבן מיטגעלעבט ביים קריג, זאגט ער דא דא א איד ער הייסט סעם ער קומט פון האלאנד ער דרייט זיך יעצט דא דו מוזט הערן א מעשה פון אים אונז מוז איך האב אמאל געהערט אז ער האט עפעס צו פארציילן וועגן ר' שייעלע טשעכויווער אונז מוז מיר גיין רעדן מיט אים על כל פנים זיי האבן זיך אוועקגעזעצט מיט דעם סעם פון האלאנד און זיי האבן אנגעהויבן שמועסן מיט אים האט ער פארציילט ער איז געווען אין די באכנע געטא איז ער געווען צוזאמען מיט ר' שייעלע. זכר צדיק לברכה. בשער נעבעך איז אוועק מ'האט אים געשאסן אין געטא. און זאגט ער ער איז דארטן געשטאנען ווען מ'האט נעבעך אומגעברענגט דעם הייליגן צדיק רבי שייעלע זכר צדיק וקדוש לברכה. די בשעת מעשה ווען זיי זענען געשטאנען מיטן gun מיט די רעוואלווער האט רבי שייעלע אנגעהויבן לא הויעך און קלאר לא המתים יהללו קה ולא כל יורדי דמעה און האט אנגעהויבן שרייען ואנחנו נברך קה מעתה ועד עולם, ביי הללוקה איז ער שוין געווען געשאסן. אזוי האט די איד פארציילט, ער האט עס אליין געהערט ווי רבי שייעלע, ואנחנו נברך קה מעתה ועד עולם, די צדיקים זענען געגאנגען מיט אזא מין קדושה, מיט אזא מין שטארקייט זענען זיי געגאנגען, איך האב קיינמאל נישט געהערט א איד זאל עס אליין מיטלעבן, ער האט דארטן געווען, זאל דער אייבערשטער העלפן די אלע צדיקים אויך אין די יארצייט פון רבי שייעלע נעכטן געווען די יארצייט, זאל עס זיין א גוטע בעטער פאר יעדן איינעם, משפיע זיין פון אונז אלע אויבן פון הימל, שטיי מיר די וואך. אין די שבעה פון כבוד קדושת אדמו"ר רבי שמואל צבי זכרונו לברכה מרן יוסף מאיר בן פסחא בעריש, ס'איז א שטארקע בראך, איבערהויפט פאר אונז פינקע אידן, איך געדענק נישט אבער מיין טאטע פלעגט מיר אייביג פארציילן ווי אונזער רבי זכרונו לברכה פלעגט זיך טשאטשקענען ווען ספינקער רבי פון בית שמואל צבי רבי יוסף מאיר, זאג מיין יוסף מאיר'ל איז געבוירן געווארן, ס'איז געווען א געוואלדיגע שמחה, פון די עלטסטע אייניקלעך, די ערשטע בן אחר בן, על כל פנים, ס'איז געווען א געוואלדיגע שמחה וואס ער האט געהאט מיט אים, האט זיך שטארק משתעשע געווען מיט אים, און ער האט געהאט שטארקע שטריכן פונעם זיידן, פלעגט ער האבן שטארקע שטריכן, זיי האצן הלכות, על כל פנים, ס'גייט אוועק אזא איד, אזא גרויסער, א גרויסער מענטש, גברא דמרא סייע, גייט אוועק במיטב שנותיו, עס איז א בראך, ס'איז א חלום, ווי די גמרא זאגט מסכת ראש השנה זאגט די גמרא. אויף די יום עריקת גדלי' בן אחייקם זאגט דארטן די גמרא, ללמדך ששקולים מיתתן של צדיקים מיתתן של צדיקים כשריפת בית אלקינו. ס'גייט אוועק א צדיק איז עס כשריפת בית אלקינו. אונז דארף מיר פארשטיין מצד אחד זעהן מיר אונז אז מיתת צדיקים איז מכפרת. אזוי זאגט דאך רשי אויף מיתת מרים, למה נסמכה מיתת מרים לפרשת פרה אדומה זאגט רשי דארטן מה קרבנות מכפרין, פונקט ווי די קרבנות זענען מכפר אף מיתת צדיקים מכפרת, מיתת צדיקים זענען מכפר. מצד שני זעהן מיר די גמרא מסכת סנהדרין זאגט די גמרא צדיק נפטר מן העולם רעה באה לעולם, ווען א צדיק ווערט נפטר פון דער וועלט קומט אן שלעכטס אויף דער וועלט, שנאמר הצדיק אבד ואין איש שם על לב, ואין יודע כי מפני הרעה נאסף הצדיק. די גמרא זאגט דארטן מיתתן של רשעים הנאה להם והנאה לעולם, מיתתן של צדיקים רע להם ורע לעולם. זעהן מיר דאך אז א מיתה פון צדיקים איז לכאורה א שלעכטס. פריער האבן מיר פארשטאנען אז א מיתת צדיקים איז מכפרת, ס'האט יא אין זיך א טובה. נאר וואס די וואס די וואס די באמת פשט? פשט קען מען זאגן א צדיק גייט אוועק ער האט זיך משלים געווען אויף די וועלט און מ'רויבט אים מ'איז מספיד מען רעדט דברי הערכה פאר אזא ערליכע איד, פאר אזא ערליכע אדמור וואס האט זיך כל ימיו האט ער זיך אוועק געגעבן פאר א צווייטן מיט אזא מין ענווה, מיט אזא מין פשטות, זיין תורה, זיין תפילה, יעדע זאך וואס ער האט געטון איז געווען ממולא, אמת מען קען זאגן ער איז געווען, זיין פשטות איז געווען זיין חידוש וואס ער האט געהאט. ביי יעדן קליין קינד האט געהאט א חשיבות ביי אים, מילא פאר אים איז זיכער גוט, ער איז אנגעקומען צו א פלאץ אז ס'איז מכפרת, אבער פאר אונז וואס אונז בלייבן מיר דא אויף די דור, אונז איז א פראבלעם, איז רע לעולם. אונז ווייסט מיר ווען די הייליגע חפץ חיים האט פארלוירן זיין איידעם רבי הערשל לעווינסאן זכר צדיק לברכה, און ער איז געווען א געוואלדיגער צדיק א גרויסער גאון, די טאכטער פון הייליגן חפץ חיים האט זייער גע, מ'האט זיך ממש נישט געקענט טרייסטן, האט דער חפץ חיים געזאגט, זאלסט וויסן, ס'איז געווען א גזירה אויף א דריטל וועלט, אזוי האט דער חפץ חיים געזאגט, א גזירה אויף א דריטל וועלט, מיט דעם וואס דער צדיק איז נפטר געווארן, איז נסתלק געווארן, איז אוועקגעגאנגען, די גזירה איז אוועקגעגאנגען. סאו מ'קען דאך נישט וויסן די אלע זאכן, א מענטש גייט אוועק פון דער וועלט, שטייט אין יערות דבש שטייט, ווען א מענטש גייט אוועק פון דער וועלט, איז אלע זיינע גוטע מעשים, אלע זיינע גוטע מידות, שוועבט אויף דער וועלט, און יעדער איינער קען זוכה זיין, יעדער קען כאפן אביסל פון די גוטע זאכן, קען יעדער איינער כאפן. במילא, און דאס ווערט א טובה פאר די נשמה, ווערט דאס אויך. אבער באמת קען מען נישט דורכגיין סתם אזוי, די גמרא זאגט דאך כל הבוחר אדם כשר מוחלין לו כל עוונותיו. די גמרא זאגט אמר רבי שמעון בן פזי רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא כל המוריד דמעות על אדם כשר הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחן בבית גנזיו, ווען א מענטש לאזט טרערן אויף א ערליכע מענטש, אויף א ריינער מענטש, דער אייבערשטער גייט און ער ציילט די טרערן און לייגט עס אריין בית גנזיו, שנאמר ס'דא א פסוק אין תהלים, נודי ספרת אתא שימה דמעתי בנאדך הלא בספרתך, דער אייבערשטער נעמט די טרערן און ער ציילט עס. און פארקערט שטייט אין די גמרא שטייט כל המתעצל בהספידו של חכם ווען איינער איז נישט מספיד א חכם ראוי לקברו בחייו. על כל פנים, נאך אלץ די בראך איז זייער א גרויסע בראך, איבערהויפט מ'האט שוין געשמועסט פאר די ספינקע אידן דאס איז א דאפלטע בראך. מען באוויינט יעצט נאכאמאל זיין טאטן זכרונו לברכה אויך וואס איז אויך אוועק במיצר שנותיו. מיך דערמאנט אביסל די מדרש זאגט אויפן פסוק אשת חיל מי ימצא, דא א מדרש משלי זאגט דארטן די מדרש מעשה היה בר' מאיר, ס'איז געווען א מעשה ביי ר' מאיר שהיה יושב ודורש בבית מדרש בשבת במנחה, ער האט געדרש'ט אין בית מדרש שלש סעודות תורה האט ר' מאיר געדרש'ט אין בית מדרש, ומתו שני בניו, צוויי פון זיינע קינדער זענען נעבעך אוועק, מה עשתה אמו, וואס האט געטון די מאמע פון די צוויי קינדערלעך? הניחה שניהם על המיטה, זי האט ביידע ארויפגעלייגט אויף א בעט, ופרסה סדין עליהן, זי האט ארויפגעלייגט א ליילעך אויף זיי ביידע. במוצאי שבת בא ר' מאיר לביתו, ר' מאיר איז אהיימגעקומען צו זיין הויז מוצאי שבת, אמר לה, היכן שני בניך, ארומגעקוקט אין בית מדרש, וואו זענען געווען די צוויי קינדער, איך האב זיי נישט געזען אין בית מדרש, וואו זענען זיי געווען? אמרה לבית מדרש הלכו, זיי זענען דאך געגאנגען אין בית מדרש, האסט זיי נישט געזען? אמר לה, ציפית האט ער געזאגט, האט ער געזאגט פאר די ווייב, כ'האב געקוקט אין בית מדרש ולא ראיתי אותם, כ'האב זיי נישט געזען. האט זי נישט געהאט קיין ברירה, נתנה לו כוס של הבדלה והבדיל, זי האט אים אינגעגעבן די כוס, ער האט געמאכט הבדלה. חזר ואמר נאך הבדלה פרעגט ער נאכאמאל וואו זענען מיינע צוויי קינדער? אמרה לו האט זי אים געזאגט, הלכו למקום אחר, זיי זענען געגאנגען אויף א אנדערע פלאץ, ועכשיו הם באים, זיי גייען שוין קומען. האט זי אים געגעבן צו עסן מלוה מלכה. אזוי שטייט דארט, הקריבו לפניו המאכל ואכל, און געגעסן און געבענטשט. נאכדעם וואס ער האט געבענטשט, האט זי אים געזאגט, רבי, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, איך האב דיר צו פרעגן א שאלה. זאגט ער, מיין טאכטער, פרעג. זאגט ער, פריער איז דא געווען א מענטש און ער האט געגעבן א פקדון, ער האט מיר געגעבן א פקדון איך זאל וואטשן א פקדון פאר אים, יעצט קומט ער עס נעמען, דארף איך אים עס צוריק געבן אדער איך דארף אים עס צוריק געבן? זאגט ער, ביסט אין קאפ געפאלן? א מענטש האט דיר געגעבן א פקדון, ער קומט עס נעמען, ווייל דו ברויכסט עס צוריק געבן, וואס איז די שאלה? זאגט די מדרש דארטן האט זי אנגעכאפט ר' מאיר'ן ביי די האנט, זי האט אים ארויפגענומען אויבן ביי די בעט, זי האט אראפגענומען די ליילעך פון די בעט און ר' מאיר האט געזען ווי זיינע צוויי קינדערלעך נעבעך זענען דארטן נעבעך טויט. האט ער אנגעהויבן זייער שטארק וויינען, בניי בניי, רבי רבי, אזוי האט ר' מאיר אנגעהויבן וויינען אויף זיינע קינדער. בניי בדרך ארץ, מיינע קינדער זעט און זענטס מיינע פליישיגע קינדער, ורבי שמאירן פני בתורתן, עטס האטס מיר ממש פארשיינט אין ענקער תורה. און האט אנגעהויבן זייער וויינען. יענע צייט האט די ווייב זיך אנגערופן ר' מאיר, רבי, לא כך אמרת לי, האסטו מיר דען נישט געזאגט, אני צריך להחזיר הפקדון לרבו? מען דארף צוריק געבן א פקדון, אמר השם נתן והשם לקח יהי שם השם מבורך, ווען ר' מאיר האט עס געהערט האט ער געזאגט גערעכט טאקע, השם נתן השם לקח יהי שם השם מבורך, אמר רבי חנינא בדבר הזה נחמתו ותיישב דעתו, זי האט אים מנחם געווען, זי האט אים בארואיגט, פאר דעם שטייט אשת חיל מי ימצא. מען גייט דורך אזא טראגעדיע, מען קען עס ממש א טראגעדיע, מען זעט אזא פרשה, מען דערמאנט זיך זיין טאטנ'ס פרשה, ס'איז א בחינה פון שני בניו, אונזער הייליגער רבי זכרונו לברכה, ס'נקבע לו שני בניו, נאר וואס דען השם נתן והשם לקח יהי שם השם מבורך, אז מיר טוען מיר גייען אויף די ריכטיגע וועג, מיר טוען לעילוי נשמתם, צינדן לעכט, לערנען משניות, יעדער איינער וואס ער קען, דער אייבערשטער זאל זיכער העלפן אז מ'זאל שוין להשלים כל הקרבנות כולם, מ'זאל שוין נישט הערן קיין טראגעדיעס ביי קיינעם. אוי ס'איז דא.